Vinir Hauks Hilmarssonar sem talið að hafi fallið í átökum í Sýrlandi mótmæltu aðgerðaleysi Alþingis í máli Hauks á pöllum þingsins í dag og sögðu þögnina ærandi. Á Alþingi í dag gagnrýndu þingmenn stjórnarandstöðu dagskrá þingfundar í dag sem á 18 mál en dagskráin var ekki gerð opinber fyrr en í gærkvöld. Flest eru þetta mál stjórnarflokkana og segja þingmenn þau allt of seint fram komin. Hópur vina Hauks Hilmarssonar var þá komin á þingpalla og þegar Hanna Katrín Friðriksson þingflokksformaður Viðreisnar var komin í ræðustól byrjaði Lárus Páll Birgisson vinur Hauks að kalla til þingmanna. Þeir kalla Hauk hryðjuverkamann. Var hryðjuverkamaður? Ef hann var hryðjuverkamaður, af hverju segir ekki neitt? Ef hann var ekki hryðjuverkamaður, af hverju segir ekki neitt? Af hverju segir ekki neitt þegar það er að drepa fólk af bandamönnum ykkar? Forseti biður ró á þingpöllum. Og vin minn, hann Hauk. Af hverju hefur enginn hjálpað okkur almennilega til að komast í botn í þessu? Hjálpið okkur í þessu. Það eina sem við þurfum er bréf sem segir að við megum fara á svæðið og leita að honum. Það er eina sem við erum að biðja ykkur núna. Það er fólk við landamærin, það bíður fólk eftir að komast inn. En það verður að bíða eftir svörum frá ykkur. Þau eru bandamenn ykkar. Þögn ykkar er ærandi. Mótmælin fóru friðsamlega fram og það var Þorsteinn Sæmundsson sem var forseti Alþingis á meðan þau fóru fram. En ljóst var að þau snertu við þingmönnum. Já, virðulegi forseti. Þetta setur málin óneitanlega í ákveðið samhengi og annað og einhvern veginn væri ég nú alveg til í að taka frekar umræðu þetta málefni sem að var kallað hérna ofan á svölunum en við skulum halda okkur við dagskrána.